Сразу уонна хадыры үөннээх баатык көрбүт буолаллар уонна Хамсыы дьоло. Маннык туох баарынан барыта маннык прозрачно барыта. Сэгэтэн сэмээр, бүөмнээн диэки курдук тыллары. Онно ити видеолар барыта манна сразу аллараа түһэн уһуллаллар. Күлээри гынныҥ да? Буолааччы. Дорооболорун доҕоттор, эһиги элбэх көрдөһүүгүтүнэн Михаил Таскага ыалдьыттыы кэллим. Үтүө күнүнэн. Хай мисэ Оо, бу эбиэттэн бүттүбүт. Сибэһээччи Бүгүн таһырдьа барыта хаар. Онно еще баайтын күһүн биһи булчуттар бары кэтэһэр погодабыт кэллэ. Сезон арылынна. Онто билин дальше бараммыт көрдөрүөхпүт. Аллараа туоху түһүөхпүт, маҕаһыын көрүөхпүт уонна манна кыракый спорт уголок көрдөрүөҕүм. Бу буоллаҕына мин кэргэним Хаҥаластан сылдьар. Мин була Уус Алдантан. Ол иһин бу эһээбит кини эһээтэ бу маннык бэйэтэ уһанар этэ. Бу буоллаҕына биһи Уус Алданнар бу Киэнэ диэн бу буоллаҕына Хаҥалас Хотойо диэн бу Хаҥалас тугун оҥорбута биир өттүгэр. Маны буоллаҕына хас массыынабар илдьэ сылдьабын өрүү уонна массыынабын уларыттахпына хайаан даҕаны маны иилэбин массыынаҕа. Наара диэн бу харысхал. Көмөлөһөр курдук оны көмөлөһөр диэхмин оннуттан эйиэхэ туох память буолан хааллаҕа дии. Уонна бу миэхэ анаан бултуу бултуурбун аналаан бу маннык оҥорбута бэйэбэр. Бу кутаа уота, тайах баар, уонна бу булчут олорор. Бу эһэ, эһэ сылдьар, тэнник бутуктардаах, уруһуйдардаах маны уонна быһыт олорор. Маны барытын тилиитинэн бэйэтэ таһан олорор. Бу эһэ биэрбитэ, уонна бу сахалыы таҥастаах кыыс. Бу дьиэттэн таҕыстыбыт сразу. Дьиэбитин тахабыт маннык туох кыра уголок баар буоллаҕына доҕотторум биэрбиттэрэ барыта бэлэх буолар. Маны буоллаҕына Амикан диэн тэрилтэ оҥорбута. Барыта манна Дьокуускайга оҥоһуллубута. Биһи буоллаҕына бастаан манна гипертензия оҥоробут, сиспитин постоянно хайыы сылдьабыт, эрчийэ эппитин хааммытын чэбдигирдэ сылдьабыт. Манна буолла бу брусья баар уонна үс араас хватта турник баһалыста. Уонна бу манна скамья для жима, присед оҥоруохха сөп. Та маны эмиэ постоянно төһө кыалларынан бириэмэ анаан хайыатыбыт, оҥораатыбыт. Барытын комплекс курдук оҥорааччыбыт. Дьиэтин таххан иһэн сразу манна дьанаһабыт. Ол иһин ити движениеларын бырахтарын сөп. Площадкабыт манна олорбут уже десятка сылдьаллар. Икки кыыс бу биир десятбы турар. Сразу. Мантан ити кэнниэ райы кыһата баар. Онтон кыра кыыс десятый не сразу соседний. Чүпчүкэс эмиэ айах. Үс метр диэбит курдук. То ону манна сразу киирэ алабыт. Онно ити видеолар барыта манна сразу аллараа түһэн уһуллаллар. Бу таҕыстым уонна бу киирдим сразу. Киэһэ маны кэлэн хатыыбын хасардарыйабын. Буолаана фотосессия оҥорбуппут. Тэһин баайдараатта. Манна олаана Ньурба, Өймөкөөн уонна Бүлүү бөҕөстөрө бааллар. Бары көрөн билэр дьоҥҥут буолуо. Аха, бу мин доҕотторум буолаллар. Иннинэ ынырык элбэх киһи баар. Ону барылары манна баннердаатахпына кыайан баппат буолар. Бу коридорын барытын сыбыыр буолла. Онно киирэбит. Манна туох спортивный товардар манна. Кэҥэттибиппит бу иннинэ били уһулбут блокпутар баара буолуо дии. Кыракый баа помещение иһигэр били хайааппыт баарта дии. Коллективные заявки туһунан мин кэпсээбиппит. Ну, уонна соседний билигин онно улаана тохтора аҕалаһатыбыт. Булт кэннэрин аҕалаһатыбыт. Биһиэнэ үксэ туох костюмҥа буллаа дии. Үксэ хаама элбэх костюм буолар. Флисовай, спортивный араас дьарыктанар рашгардар, шорты, чэ барытын уонна арааһыттан аҕалаһатыбыт. Ассортимент элбэх оҥораатыбыт төһө кыалларына. Уонна та сыанабыт туохха любой хамнастаах хамнастаах киһи кэлэн атылаһарын гына. Логотип логотибы кэргэммин кытта толкуйдаабыппыт. Логотибы уонна оттон. Бэйэтэ, кини бэйэтэ барытын хайаан чочуйан оҥорбута диир курдук. Хас даҕаны туохха биэрэ сатаабыппыт, дизайнердарга биэрэ сатаабыппыт, ол дизайнердар чэ хайда эрэ биһиэхэ сөбүлээбэт сөбүлэспэтэхпит. Ону чэ кэргэним бардын хайаабыта, чочуйбут этэ. Улуустан специально атлаһа кэлэллэр. Ону киһи хайыыр, үрдээҕин үөрэр, соһуйар. Атын сиргэ барбакка биһиэхэ специально диэн таҥна кэлэллэр. Вахтаттан өр баай ити вахтаҕа билигин туох барыта холбонон турар дии. Wi-Fi холбонон турар, ол иһин онлайн барытын көрө сылдьаллар. Билигин оттон мааска да кэттэхпинэ ханна да сүгүн хаамтарбат буолан эрэллэр, аны хайда эрэ дьиэбэ баҕайы, хайда эрэ киһи кыбыстар дии курдук. Төрөөбүт күннээхтэргэ 10 бырыһыан дии, 10 бырыһыан скидка өрүү баар. Уонна 5 бырыһыан була биһиэхэ многодетнайдарга, пенсионердарга, студеннарга, инвалидтарга, ветеранам боевых действий уонна мастерам спорта любой көрүҥҥэ. Баһаалыста кэлэҥҥит атлаһын. Ол быһыгар миэхэ бэйэбэр эмиэ эрийээччилэр. Сороххо дорообо диэн эрийэллэр аны мин соһуйабын. Оо, дорообо диибин эрэ буолла. То блин, анараа түҥ баран көрдөрүөхпүт блин. Сэмээр, сэгэтэн. Бэҕэһээ Покровскайтан Виталий Очировтыын айаннаан иһэбит. Онно эйигин кэпсээбиппэр ээ билэбин билэбин диэтэ. Эҕэрдэ тиэрдээр диэбитэ. Үҥкүүлүүр уолга. Виталийга эҕэрдэ туох баай дьиибэ баайбыт уостананник онно манна эмискэ эмискэ дьоннор мүчүк мүчүк гына көрөн ааһаллар игин ону хороҕор эчэбээ диэммин ааһан бара турар итэҕэлгэ ото биһи аал уот иччи була аал уот туга биһи уоппутун аһата сылдьыбыт сахалыы иитиилээх дьоно булахпыт биһи сахалыы айылҕаҕа таҕыстахпытына сирбитин аһатан уоппутун аһатан барытын бэрээдэктээх илдьэ сатыыбыт оттон туох баар тугу барытын аҕаларбыт үөрэппит быраабылаларын барытын тутуһан улаханнык айдаарбакка саҥарбакка киһи сиэринэн сылдьыахха наада. Бу аан бастаан саҕалыырбыт эрийбит баннербыт. Билигин булла тохтор кэлбиттэрэ. Зимний костюмнар. Зимний демисезонный была дии. Да минус 45. Аны дьон барыта однотоннай баҕарар, наһаа камуфляжка бары охтоһатаабаттар, ол иһин биир бу однотоннайдары халтаатыбыт. Бу холобура бу кэлэн тураллар уонна таһыналарбыт эмиэ туох удамыр ханалар. Барыта Россияҕа тигиллэр, Россияттан кэлэр. Бу кэлэн турар, холобура, бу кэлэн тураллар уонна бу пончо диэн бу маны кыһыннары-сайыннары постоянно аҕалабыт. Бу четыре в одном. Спальный мешок буолар, ага, спальный мешок буолар, плащ-накидка, рюкзак буолар кып-кыра термобельелар, хаамай тух наадалаах. Билигин ыллым уонна кэттим уонна бардым диэби кутук туохтар. Наһаа бытахайы пока таһаа таабаппыт, но в планах баар бытахайы эмиэ аҕалыахпыт. Тоҕо диэтэргин дьоннор ыйыталлар аҕай бытахай. Там фонариктан хаҕалаан быһахха тиийэ ыйыталлар аҕай оннуктары тоҕо аҕалбаккытый диэннэр. Биһи там бу рюкзак ыллым уонна билин бултуу бардым диэби курдук туохтар экипировканы таһаатыбыт билин пока. Биһини атыы эргиэн эрэ уодах дьигинэ. Биһи хас да хайысханан үлэлиир буоллаа дии. Бу билигин прозрачно көстөрө ол бу маҕаһыын баар. Холобура, мин тутуу үлэлэрин эмиэ ылабын, подрядный үлэлэри ылабын. Вот стройкаҕа капитальный ремонт деген диэки курдуктар ылабын холобура. Онно оттон основной туга диэн туох буолуо? Бэйэм урут таҥас көрдүүрбэр хайда эрэ хайыр этим. Проблема соҕус буолааччы. Манна кэллэхпинэ инникитин сөбүлээбэппин, олор маны хас биирдии киһи вкуһа олох туох дии, биллибэт, өйдөммөт дии. Маны ылааргыннаан инникитэ куһаҕан буолар дии курдук. Ол иһин мин бэйэм толкуйдааммын выборым элбэх буолуохтаах. Ол иһин хас биирдии кыһыл дьүһүнү холобура хас биирдии киһи ылбат. Кыһыл дьүһүнү эмиэ ылар киһи бар. Ол иһин бары серайы хараны кэйэн кэппэттэр дии. Ол иһин биһи дьүһүнү барытын таһаатыыбыт. Хас биирдии киһи кэлэн ылларын гына Тоҕону бастааҥҥыта биһиэнэ туох этэ? Тоҕо медведь диэн медведь диэн дьигинэн бастаан бастакы туга туох этэ? Биһи именно булт таҥаһын таһаары гыммыппыт. Татаспыппыт, саҕалаабыппыт холобура. Новосибирскайтан таһан саҕалаабыппыт, Урсус фирманы кытта үлэлээбиппит. Онтуйбут сразу атыыга үчүгэй баайдык барбыта. Тоҕо? Тоҕо диэтэр биһи сыанабыт кып-кыра этэ. Маҕаһыыннартан вообще улахан разницалаах этэ ол иһин интернекка интернети сатыыр дьоннор инстаграмҥа олорор дьоннор сразу кэлэннэр барытын ылан барбыттара олох ыргымматахтара онтон саҕалаан чэ эмиэ иккистээн завоз оҥорбуппут үһүстээн онтон сайын буолан хаалбыта ону сайыҥҥы өттүгэр былаана биһи булпут сезонна диэн холобура күһүн бултуубут уонна саас дии бүттэ ол иһин били булчут булчут холобура сезоннара сылдьар буоллаҕа дии ол иһин онтон толкуйдаан бараммыт тоҕо спортивнай таҥаһы аҕалыахпыт суоҕа диэммит именно таҥас спортивнай таҥастары именно Китай киэнэ буолбакка эрэ именно турецкайдары пошива үчүгэй туга үчүгэй подбордааммыт уонна на вкус. Именно биһи хахалар хайдаҕы ынырык дьигинэн бириинчиктик таннабыппыт дии. Аха бile кып-кыра детали бартын биһи ити элбэх паһыруктаах ону маны кыайан такыйан кэппэппит холобура ближе к оригиналу, ближе к люксовой копии диэби курдук иниктэри бартын таҥнаһатыбыт дии холобура ол иһин онно сөп түбэһиннэрэн хас биирдии таҥаһыларбар бэйэбэр ылар курдук холобура хайаан подбордаан ылабын. Биһигини почти граница Таатта границатыттан хаҕала ол өттүгэр барбыта, Таатта өттүгэр барбыта уонна бүтүннүүтэ Алдан өрүс үрдүнэн уонна соҕуруулуу Баайаҕа границатынан маннык бүтүннүүтүн барытын сиэн кэлбитэ. Онон биһиги төһө кыалларынан мин таҥас сап ыыппытым бэйэм маҕаһыын аатыттан уонна перевозкаҕа көмөлөспүтүм кыратык Вот, уонна ынырык элбэх биһиэнэ эрдэ туох буолбута били хаамай кутталлаах территория зона буолан биһиэхэ олох Чурапчыттан тиийэ кэллилэр этэ быһалаах баһаарынай массыыналар. Түөрт түөрт баһаарынай массыына баар этэ диэбиттэрэ холобура. Уонна түөрт сиртэн бөһүөлэккэ кутталлаах моменнар буола сылдьыбыттара. Онно бу баһаарынайдар муосанан улуустан хас да дэриэбинэттэн хаччы ыыппыттара, продуктанан көмөлөспүттэрэ. Олох хайаабытым, мин бэйэм холобура соһуйбутум аҕай. Дьон ынырыктык түмсэр эбит диэн холобура туохха. Биир биир хаамай түгэх олорор буллахпыт дьэ. Холобура Уус Алдантан хаамай түгэх уһук дэриэбинэ буллахпыт кытыы. Онно биһи погодабыт атын буолар, биһиэхэ алаас суох, биһиэхэ барыта маардар, үрүйэлэр, туох күөллэр быллаа дьэ. Ону ынырыктаахы элбэх көмөнү оҥорбуттара. Ол дьоҥҥо барыларыгар махтал улахан. Биһи дэриэбинэбит аатыттан, дьоммут аатыттан ынырыктык көмөлөспүттэрэ. Продукт ким эрэ продукта, ким эрэ мааска тигэн ыытар, ким эрэ ас астаан ыытар, ким эрэ хаччы, хаччы быраҕаллар. Бензин, солярка, трактор бөҕө үлэлээбитэ. Дьоннор биригээдэнэн таххан үлэлээбиттэрэ, холобура, бэйэлэрэ таҥас сапылынан, дружбалаан, күрдьэх сүгэ диэбит курдук. Ынырык, аны ынырык ыраах булай хаатар расстояниебыт. Туох баар үүтээннэрбитин биһи биир хаама дьиктитэ диэн оттуур сирбитигэр балаҕаннаах диэн туохтаахпыт, хирдээхпит онно оттуубут. Мин аҕам аҕабытыгар тахан хылай отун бириэмэлээх буолбут тахан көмөлөһөбүт. Кыра хаһаайыстыбалаахпыт. Онно утары чэ хас метр эбит буоллар. Олох чугас буоллаҕа дьэ. Примерно 5-6 метр буоллаҕа дьэ. Аны холобура өтөххө хас да иһиринэн маннык дьиэ маннык күл түһэн умайталаабыт төгүнүк кыра-кыра. Аны биһиэнэ буоллаҕына туох сирбит ити ынырык өрбастаны биирдилэр. Торфа сир аннынан кыһыннары умайар дии курдук. Аны сир аннынан олох барыта маннык маннык курдук мыыла буолаалар. Сүүрбэччэ сантиметр барыта мыыла курдук буолаалар. Онно эргэ үүтээммит буоллаҕа майбы. Э, олоччу, туга да хаалбата. Урут кыракый станция баар да убайбыт станцията. Ол онто тараамата эрэ турар дии курдук. Туох баар тимирдиин уот пластмассалыын бартын олох биир үүтээн олоччу умайбыт. Аны үүтээммит утары турар. Э, баһаар булаан аны анараа өттүттэн кэлэр буллаҕа дии. Вообще тыыппатах. Сыалай турар. Холобура. Оны эмиэ дьикти баай. Туохтан хаалларбыт. Оннук ону токуйдаатым оробун. Оннук курдук аха. Атаак сир уот иэдэйдэ олохоттон хайдагы хоһуллаа. Аан туох үрдүнэн бартынан буоллаҕа дии. Саха этигэр бартыа. Кыдьыкты киһи барыта үлэлээтик, бары үлэлэстилэр. Оттон спортивнай буоллаҕына биһи выбор именно Дьокуускайга саха иһигэр аҕыйах диэммит таспыппыт. Кыдьыктыы аҕыйах. Фирменнэйдэр бааллар, но биһи хас биирдии киһи кыайан ылбат холобура. Мин хайдах бараммын 15 тыһыынчаҕа спортивнай костюм атылаһыахпыный холобура маны простойдук сахалыы толкуйдаан көрдөххүнэ. Мин хамнаһым либо элбэх буолуон наада, либо чэ хайдара оннук короче хас биирдии киһи кыайан ылбат. Биһиэхэ буоллаҕына хас биирдии киһи кэлэр. Ол холобура итини тугу ылан көр, именно дэриэбинэттэн диэн таҥна кэлэллэр. Улуустан таксинан именно манна маҕаһыыҥҥа таҥна диэн кэлэллэр. Ты уже холобура показатель было именно дьон барыта атлаһар, дьон сөбүлүүр, дьон качествотын сөбүлүүр, дьон дьүһүнүн, дизайнын сөбүлүүр, ол иһин атлаһаллар диэн. Холобура биир сыл буолла дии. Биир сыл, иккис сылбыт хаһан буолар эһиил биирдэ буолар холобура икки сыл буолар үлэлээбиппит. Биир сыл иһигэр просмотр просмотрбут иһин балай да элбээтэ холобура биир видеоны ылан көрдөххүнэ 138 тыһыынча просмотрдаахпыт. Хай барда да. Билин булаана биир сэмэй кистэлэҥ бар. Жестко кистэлэҥ. Куруку киирдибит. Икки өттүбүтүгэр кыталы кыргыттар. Ханаҕын түһэрбэккин. Бу били движениетын барытын хайыыбыт буо. Сүһүөхпүт босхо барыттаммыт. Туох баар күүһүөммүтүн иһин бардын киллэрэбит. Уонна момены туһанан кырдык кэрэ куо саннын таарыйабыт. Мичик гыннаана сигнал контакт баар. Ол эбэтэр сигнал суох буоллаҕына уҥа өттүгэр барабыт. Ыксаабакка эрэ аргыый аҕай. Бу кэллэ. Кыратык олох. Сэгэтэн. Бүттэ. Ебараскалар. Бу олорор бу. Бу барда О, бу хасталар бу бу барда бу сөп Нилышкина. Ол икки компания. Туса. Туса. Субботняя туса, воскресная. Полигоҥҥа кэллибит. Витязь диэн полигон. Суобурдар полигоннара. Кинилэр манна наар дьарыктаналлар. Витязь диэн быһалаата официальнай аата баҕар сыыһыахпын сөп. Сыыппаллахпына көннөрөөрүҥ. Бу Тулагина Кирдиамсы кэннигэр баар. Иһирдьэ киирэн бара тураҕыт. Уола маннык улахан эрэ массыына сылдьар. Билигин. Манна хаһан эрэ тактическай кроссфикка күрэхтэспиппит уонна среди гражданских бастаабыппыт. Бөҕөс кроссфит клуб буоламмыт. Онно үчүгэйдик кыттыыппыт, үчүгэй баай күрэхтэһиитэ. Онно бистилиэтинэн ытыылаах, калаш ытыылаах, дробовигынан ытыылаах, снайперскайынан үөһэ атыылаах уонна ПП-нан эмиэ ыталлар этэ. Онно биэс киһи эстафеталаах үчүгэй күрэхтэһии буолбута. Бастаабыппыт чөккөй. Миша хааларын хостуур билигин сааларын кэпсиэ, ипсиэ. Антон бу бүтэһиктэргэ уже 60, 30 чети барыта бириэмэнэн хас эрэ бириэмэ хас эрэ ый иһигэр оннук накопить хаалар. Биир ый иһигэр эргин оннук просмотр буолан хаалар. Мин вообще олоҕум тухары үлэлээбитим иһин туохха студеннаан аҕалыахпыттан холобура как диэбиттэн тахан барбытым диэбит курдук студенны кириэхпиттэн бэйэм бэйэбэр уже үллэхпин наада диэн дьоммутун дьоммутугар олорбокко биһиэхэ уже биһи оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы кинилэр ииппиттэрэ хаппыттара онон холобура хөп сөп сөп буолуо диэбит курдук мин уже бастакы курстан хаалан үлэлээбитим дигинэ паркаҕа үлэлиир этим били туохха страшилка диэн урут туохтар бааллар этэ ол ону иин барытын биһи оҥорбуппут дротик халбас маас чанник туохтарга үлэлиир этибит аны үчүгэйдик өлөрөр этибит по субботам иин холобура күҥҥэ икки аҥаар тыһыынча диэн в то время 2 5 6 сэттэ сыллардаахха үчүгэй хаччыта холобура студеҥҥа оччолорго били Рибок маҕаһыыҥҥа киирэн таҥнан тахсар диэн олох киһи хаччылаах эрэ киһи дьарыгыта бастакы туохпун 15 тыһыынчабын өлөрөн бараммын туохха сразу Рибокка бараммын таҥныбытым полностью шорты шорты футболка кроссовки саха буоларбыт быһыытынан Мин тиже ботугураатым. Билбэт буоллаххына тугу да лишнее хаҥарымыахха наада диэн биһини үөрэтэллэр этэ урут уруккуттан. Холобура лишнее тугу алгыс тылларын билбэт буоллаххына боростуойдук этэҥҥэ буоллун сирим аһаа үөркөт диэн курдук. Онон түмүктэниэхтээх туох лишнее ону маны көрдьүһүү ону маны буолуохтаах диэн. Бары араастаан хайыллар була ким хайдах үөрэммитинэн. Уопсайа сэттэ хааны илдьэ кэллибит. Барыта докумуоннаах, уруока диэн туох ношение, хранение оружия баар барытыгар. Үс карабин саа уонна түөрт гладкоствольнай ол туохтарын туһун барытын кэпсиэхпит билигин. Онно боруобалаан барытын да буолбатар сороҕун ытан көрүөхпүт буоллаҕа дии. Охотничий билет уонна охот общество маннык корочка биэрээччи биһиэхэ бу Уус Алдаҥҥа Бэргэн диэн опыты. Быйыл холобура мин туохха тиксибитим туртаска Ол лицензиям буллаҕына декабрь сүүрбэ биэһинэн бүтэр. Бу бастакы чыылаттан саҕалаан. Оттон уже саҕаланнаҕа дии. Ити тиксэр диэн тугу эттигиний? Жеребьевка да? Жеребьевканан уонна били тугунан биһиэхэ холобура дэриэбинэҕэ диэн отдельно эмиэ ыыталлар. Туох жеребьевка быһыытынан. Хаһы? Так точно бу диэн кыайан албыны биир тайах точно баар һэ уонна по-моему икки туртас быһалаах. Ону буоллаҕын 500 киһи олорор. Ол аата сүүстэн тахха ыал. Онно биир киһи, ол сүүс киһиттэн биир эрэ А то ол туһунан айдаан туох иһин биир недовольство буола сылдьыбыта онтон билигин билбэтим онто быраабыла оннук буоллаа дии. Дьиҥинэн мин Сравнивайдан көрдөххө, Центральная Россияны кытта биһи туохпут суммата ити уостан лицензия ыллахына чэпчэки. Ол кабааны ылан көрдөххүнэ тайаҕа сүүстэн тахха тыһыынчаны төлөөн баран бултугум холобура. Биир туох. Биһиэхэ улаана холобура хаайыт. Онтон тахха тыһыынча да. Ону тиксиэххэ наада. Ол баар, ону тиксиэххэ наада. Таҥас диэки дылы биир туох баар. Көрүдьүөс кэпсээн баар. Бастакы курска туохтан кэллим? Дэриэбинэттэн. Аны ийэбинээн шабаты туохха кэллибит. Столичный рынокка. Столичный рынокка кэллибит, аны олох автобуһунан олсон Туохха кэлэммит, бэйэбит тохтоон киирэн ылан бараммыт биир Щербабады павильоҥҥа киирэн баран манна хайаата. Мантан талбыт сибиитирэҕин ыл диэбитэ билигин да кулгаахпар баар курдук ону неужели бэйэм талан ылар бириэмэм кэллэ дуо диэммин ону кэлэммин атлас уруккута туохпа дэриэбинэ били ыраах буоларабыт ди улуус центрыттан 130 километр сайын суол вообще суох холобура Уус Алдан Түүлээх нэһилиэгэ Дьиҥинэн, улуус иһигэр кытта сорох дьоннор билбэттэр. До того ыраах сытар дэриэбинэ 500 киһилээх нэһилиэнньэтэ. Ол онно ол холобура там сибиитэр аҕалар. Эйигиттэн дьүһүнүн ыйыппаттар, тугун ыйыппаттар кэлэн, ону бастакы бастакы курска кэлэн баран ылан баран. Ол сибиитэрэбин хойукааҥҥа ыллык этэр этим. Еще ба сибиитэрэни подбордааммын ылбытым однотоннай. Туохта хөргө бичигэ ох, лишнее ох диye курдук. Ча бастакы бастаан ылбыт саабын кэпсиэххэ дьэ уонтан тахха сыл буолла. Илдьэ сылдьыбытым. Муну олла чехолтон оруубут, барыйбыппыт уже. Буоллаҕына сыаналаах хаалбатах. Онон бары миэхэ билиҥҥээҥҥи күн бүгүҥҥэ дылы туһалыы сылдьар дьахтах элбэх хаас кус бултаабыт саа мас көтөрүн. Буоллаҕына Стодджер 2000 диэн хас да киһиэхэ саха сиригэр ол бириэмэҕэ элбэх киһиэхэ баарыта планката низкай Биэстэ тар. Уонна инерционка газотвод буотах. Ыһарга хомуйарга сүрдээх боростуой. Киһи тугу кэпсиирин. Патронун сирэр сразу этэбин. Барытын ыппат. Улахан грамнаах патроннарын ытар кэлин оннук буолла. Бу буоллаҕына краскалаппытым. Оттон хаабытын биһи хайаатар даҕаны туохха дьайдьахпын наада чехолга болохокуону тутуһан Массыына иһигэр хайаан да чехолга сытар буолуохтаах, бултуурбутугар эрэ чехолтан таһаараммыт холобура бултуубут дии. Уонна оттон хайаан даҕаны лицензиябытын бэйэбитигэр илдьэ наада. Охот билиэппитин, ханнык эрэ холобура обход общество баар буоллаҕына ол билиэккин илдьэ наада. Чехолга уонна саа чехол иһигэр ботуруона суох буолуохтаах. Магазиныгар. Магазиныгар. Ол ол биллэр оттон сорох дьон баа кырдьык аһаа олох хаата суох киһи кырдьык билбэт буолуон сөп буолла. Ону мен бэрэбиэккэлээн баран хоп кырдьыннар баар буолла дьэбитэбит. Сразу оформляйся гыналлар ба. Дьигинэн туох этэ буолла дии элбэх баа доҕоттордоох буллаам дии. Спортсмендар бары уонна бары араас көрүҥүнэн дьарыктаналлар. Холобура хапсаайдьыттар буоллунар, мас тардыһыктар буоллунар, многоборецтар буоллунар. Дьигинэн ити бастаан кинилэри лохнар элбэхтэ киллэрэр этим, бартердаһар этибит, тэһин биир босхо хаддара куһан баал неудобно буолааччы ол иһин уолаттарга иһин биир тугу эрэ маннык биэрэр этим взамен холобура кэлэн реклама устар буоллахпыт дии. Онтон булааны бэйэм хадара уже хас сири айы хайыр ыҥырар хайыр хадара эрэйдээх буолбута уонна билэр дьоммун барыларын киллэрбитим уже көмөлөспүттэрэ. Онтон хайдах чыххаһы билбэтим оттон эмискэ баҕайы инник ис бэйэҕиттэн тахар буллаа дии. Өссө хайдах гыныахха сөбүй диэн токуйдаан токуйдаан баран онто кэнники өйдөөбүтүм били тугу диэн. Киһи көрүдьүөһү арый маннык дьонтон ураты буолуохтаах хайда эрэ маннык внимание тардыахтаах уонна в то же время киһи куһаҕаннык саныахтаах, үчүгэйдик ылыныахтаах уонна киһини главное күллэрэр, үөрэр, үөрдэр диэби курдук. Аны бу холобура комментарийдары киирэммин көрөбүн. Паблик бөҕө танырга элбэх паблик ылар, копируйдууллар, бэйэлэрэ киллэрэн кэбиһэллэр. Мин кинилэргэ хаччы төлөөбөппүн. Кинилэр бэйэлэрэ маны сразу таҕыстара копиялаан баран бэйэлэрэ таһаараллар. Аны киирэммин комментарий иһин биир ааҕабын. Ол комментарийга сүүстэн 95 бырыһыана барыта үчүгэй комментарий буолар. Туох да үөхпүт иин комментарий суох буолар. Хин биир үөхпүт комментарий, комментарий баар буолар. Онно урут хайда эрэ биһи өһүргэспиппит өһүргэспит уот ыстаммытын курдук буоллаа дии. Аны вплоть до видеозвонка им буолар этэ. Видеозвоногунан эрии хатааһын, суруйуу гин ким да эппиэттээбэт игин. Били закрытая страница им буолааччы в основном. Антон уже хайбап булан хаалбыт. Дьон сразу көрөн киирэн барбыта, уонна просмотр элбээн хаалбыта, уонна торговлялар хин биир холобура биллэр биллэрдии тостуларыттаҕа дии. Маннык резко бартын уларытан кэспитэ уонна уже элбэх киһи дьэр буолбута. Аны вынужденно бараммын киллэрэн иһиэхпин наада буолаабыта. Видеоны киллэр да киллэр, хоруй да хоруй, туох дирекка хоруйаллар. Өссө наада. Сорох дьон бирээмэ били видеоны эрэ көрөөрү подпискаламмыт иһин дьону кытта бааллар быһалаах. Биир сыл иһигэр холобур ити оннук маннык накруткаҕа эн мин хайаабаппын ханнык да школаҕа баран үөрэммэтээм ханнык да инник туохтарга тренингнарга эн вообще сылдьыбатаҕым маннык туох баарынан барыта маннык прозрачно барыта. Бөпөр молот диэн безотказный хаабар дьэ бу. Дьэ бу ирбэт. Туораахны кур ботуруону бартын лоҕытыылыыр таһаарар. А бу буоллаҕына дьигинэн вообще ылыллыы суохтаах этэ. Тоҕо этэргин бу удобная суох. Кини андыга онно олох просто ти хааһы тыылырга гин эрэ анаммыт саабыллах холобура. Ыарахан баайаһынна. Кини кэрийэргэ кэрийэ дьаһдьырганнык туох күөрэтэргэ эмиэ удобная суох холобура. Ол иһин олорон эрэ биир сиргэ олох болнай таһаарарга үчүгэй буолла холобура. Аҕыс манна аҕыс маны кытта иһин кытта угаастаха тоҕус буолла. Бу дьигинэн ылыллыы тахсаат эһэ. Аны биир били туохха карабиҥҥа сыаллана сылдьаммын суругум туолбут дии санаабытым төрүт даҕаны өссө биир сыл хаалбыт. Аны буолла мин уже оҥотторо биэрэн кэбистим онтукайым бу гладкайга лицензиялана аллаҕым дии. Чэй, оччоҕуна маннык ылыахха диэммин бу маннык ылан кэспит. Үчүгэй, вообще биирдэ да аккаастыы илик. Биир табаарыспар баар ол киһим Миинаа үчүгэйдик үөрэтэр быһалар. Виктор Егоров диэн табаарыстаахпын Өймөкөөнтөн сылдьар. Ол кини маннык хаалаах. Ол бэккэ Дьон билэр буолла, бу биллиҥ эйиэхэ олоххор тугу да уларыппата дуо? Звездная болезнь диир. Отун ол аҕыйах видео эрэ таҕыстаҕа дии. Онно ол аҕыйах видео. Аха, кырдьык маны суолга онно манна транспортнай компания тиийдэхпинэ кытта маска кэтэһэтибин да маска нөҥүө кытта туохпааччы. Ол Те маны сразу маны хадыр үөннээх баайдык көрбүт буолаллар уонна кэлэн здорово сразу билэ сразу билэбин бу чувствуйдун. О, а здорово диибин, а здорово. Мин мин диибин, а здорово диибин. Лучше бы атын способ баар эбит буоллар мин вообще көстүөм суоҕа этэ холобура. Миэхэ атын зачем диэби курдук миэхэ. Оннук либо киһилээҕим буоллар оннук развивать. Мин ол лучше ол киһиэхэ хайым этэ. Услуга курдук оҥорторум этэ. Ону ол кини продажаны развивайдата этэ. Но пока оннук киһи көстө илик. киһи көстө илик. Өссө кэҥиир былааннааххын да атын улуустарга эгин Бүлүүгэ холобура оҥороҕун филиал арыйаҕын дуо диэн ыйыталлар. Онтон билигин билигин бу бу манна икки точка бу охот уонна эти спорт Бэстээххэ бар охот уонна спорт биир точка Нижний Бестях третий этаж ТЦ Нижний. Дигинэн ынырык элбэх киһи хоруйбута. Таатталар хоруйбуттара Ньурба, Сунтаар, Бүлүү бары хоруйбуттара. Ону тигинэн оннук боростуой буотах буолла. Биирдиилээн иккилээн таспах буоллаҕын дии. Арыйахын баара буоллахына конкретно ылсан туран миэстэтигэр тиийэн онно сөптөөх үлэһит булуохха наада. Үлэһит булар ынырык ыарахан, продажник специально маннык продажалыыр киһини булар ынырык ыарахан. Ол просто киһини студент кэллэ олордо уонна атылыыр оннук буолбат хайдах да. Эн рекламалаатын бу студенын студенын холобура хаҥата суох, уонна үлэлиир баҕата суох буоллаан хайдах да кыайан атылаабат. Ол баҕар күн аайы видео ол ким да кэлэн ыйыттан кыайан атылаһыа суох. Антон бин хадыр ауралаах, туохтаах маннык кыра фартовой им буоллаҕына диэ кудук чакини маннык атылыан сөп. Бу буоллаҕына биһиэхэ кэргэним эһээтэ бэлэхтээбитэ. Тос. Мана легендарный тос. Мана то биһи маннык сааттан хаҕалаан булчут буоллахпыт дии. Ол кистэлэҥ буотах, дэриэбинэ оттон хас биирдии уол оҕо айылҕа сыстыбыт. Оннук ыныртаа күүскэ тэбэр киһи тарбаҕын оргута бары билэллэрэ буолуо. Бу буола бу краската алдьархай бу хайаан хаалбыт. Сахаранан бэйэтин краскатын аһатар. Тугу да оҥорботоҕум манна. Мантыатын хайыам? Аха, мантыатын реставрация биэрим пока. Улаханнык туттубаппын. Били туох память курдук. Холобура, кэнники оҕолорбор, уолбар иһин эһээҕит киэнэ дьиэммин. Преемственность поколений. Атыы-эргиэн бизнеһигэр саамай сүрүн ыарахаттары тугу көрсөҕүтүй? Бу таҥас вообще туох буотах буолаа продукта буотах буоллаа дии. Киһи күн аайы аһыыр аһыыр аһын курдук атласпат буоллаа дии. Ол иһин маннык туохтар бааллар холобура ханнык эрэ күннэргэ, ханнык эрэ ыйга эбэтэр ханнык эрэ нэдиэлэҕэ тохтоон эбэтэр кыччаан хаалын сөп. На онно толкуйга түһэҕин. Елка. Өйдөөн истиҥ, эдэр предпринимателлэр. Елка скидкалыырым дуу инде кудук чанып толкуйду. Дигинен на самом деле кыдьыктык чэпчэки хэп сыаната. Тоҕо этэргин мин бу недавно массына аҕала бараһа дьутум Владивостокка. Онно сразу түһээт даҕаны автобустан түһэн бараммын сразу туохха түспүтүм. Армейскай туох армейские товары. Ага, торговец маҕаһыын, онор улахан маҕаһыын. Аны киирэн көрбүтүм, сайыҥҥы таҥастарын көрбүтүм, вообще сыаналара Анныр мин бу зимний таҥас сыанатыгар летний маннык боростой цифра полиэстер костюмда тураллар этэ. Холобура. Онто такуйдаатаҕым. Манна инник сыана буоллаҕына биһиэхэ наһаа да туох эбит сөптөөх сыанаҕа атлыһы дьэрэппит диэммин токуйдаабытым холобура. Аны бу маннык турбут сыанатыттан өссө чэпчэтэхпинэ дьиҥинэн на самом деле ынырык чэпчэки буолар. Оннугу киһи кыайан холобура булбат. Бу холобура простой бу хас да маҕаһыыҥҥа бар холобура. Любой охот маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ бу НАТО туохтар бааллар көстүүмнэр. Американскай. Аха. Ани сыанатын эппэппин тоҕо этэргин атлааччы киһи хайдара неудобно булаалы, хайдара быһа аҥаран кэбиһиэм диэмин, оку биһиэхэ чэпчэки. Именно бу маннык модельдэр. Эти фирмата барыта биир, биир завод оҥорор. Оны биэс ол үрдүнэн били акциялар оҥорооччу там 10 бырыһыан, 20 бырыһыан Хим биир скидка бириэмэттэн бириэмэтигэр бар буолуохтаах. Ча бар булаа биддир хамсык. Оттон продажа барбат түгэннэригэр инне толкуй булаалар. Хайдах гынабытый диэн. Бу быйыл быйыл бутум. Там бастаан тоҕо маннык сыаналаах хааны дьаһдьыллары аата ыараатаҕын иһин диэн буолбута. Холобура, насадкалаах, биирэ угулла сылдьар. Сүрдээх боростуой. Атын тохторго хааларга холоотоххо. Той баат маннык угуллар. Кириэхтээх. Дьэ. Газ. Ох. Ох. Инерционка. Это ити билигин биэс тугу эмиэ көрдөрүөм тоже ол эмиэ туохалабыр инерционка миэхэ сатыбат суох. Бу буоллаҕына үс сэтэ баһалах дуу үс звезда. Үс звезда бу 30 метр да. Чугаска да? Ох, орто туох буоллаачы. Биирдээх, иккилээх, үстээх, түөртээх, биэстээх. Аа, ол ата биэс диэххэ да? Орто. Ох, кини бу бэйэтэ быһа туох ыраахсыт. Ресурсата элбэх, нержавейка бу тимирэ. Карбоновое покрытие, там үчүгэйдик хороҕон үчүгэйдик билбэтинэр. Биир сезон дьаһартаҕым дии. Бастаан сэрэнэн сэрэнэн бар. Удобно? Удобно ба. Онно бу амортизация берер бу туох резина. Бу манна баар дуу приклады. Онно бу аттытыгар бу тухтаах. Маны кыҥырга Высокая планка уонна тыкыныырга үчүгэй удобный ба. Бу. Ол кыһыл точка аҕалан көрдөрөм Кини спорт спортиҥҥа анаммыт туох буоллаа дии. Хааллаа дии. Олох кыра граммынан бартын хайда баа граммынан. Онно бу манан көрөр хайдан курдары көстөр. Э, газа то дым отвод диэн туох дэнэрий? Энесенка. Манна ытан баран Рисунка. Аны бу туга ханнык эрэ хаҕа сөп түһэр этэ. Френчигэ дуу ханныкка да сөп түһэр этэ. Мечтаю. Хада баланса еще бакти. Тепчики яһанна. Тепчики де. План потом еще бакти. Точно бу диэн эппэппин короче үс сүүһү кыайбат этэ. 298 ыйын диэн курдук этэ быһыылаах. Онон тугу таарыгый? Куһу хаһа да? Кус хаас. Именно ол сезоҥҥар мас көтөрө. Онтон транспортировка үчүгэй да? Транспортировка ыраах, онтон маннык транспортировка буола маннык сезонугар успейдаабаккаҕын дьэ дьоннор эрдэ ыыттараллар. Холобура сиринэн дии. 10 күнүнэн кэлэр таамы түргэнэ. 10 күн сиринэн конечно чэпчэки. Онтон самолетунан мин хоть неделя хаста да аҕалтарыахпын сөп холобура. Но сыаната ыарахан. Три-четыре раза. Онно эмиэ барытыгар холобура оонньуур быһыынан. Аны ыаратыаххын наада буолаалар. Бу маны хотя сиринэн аҕалтаран кэбистэххэ, эрдэ аҕалтаран кэбистэххэ чэпчэки буолан хаалар. Но кинилэр эмиэ сезонно атылаабаттар буолар. Сөп. Бу буоллаҕына мыккашкабыт. Хокоммут иин уларыйбыта дии. Били ханнара Аха. Ол иһин бу маннык ылбыппыт. Сыаната доступнай. Диэммит онно ата бу туохха квадроциклга сылдьан да барыта дэлби бу туохтаабыт тиийбит таһын сото сатаабыппыт турецкай Оттон туох диэххэ сөбүй? Туһапка патрона боростуой Простой туһапка патрона аха любой патрон бассара бу стандарт онотон хайда кыра аккуратно пластик Мантыта холобура мас эбит буоллар туох буолуо мин хаһан даҕаны маһы хайыһатаабаппын ылаһатаабаппын үйэлээх Билигин ойуурга хаамарга ааттаах буолуо дии. Билигин тумус көтөр лицензиялаах маны ылын да бардаҕын дьаргайдык. Киһи табаар отто. Сыаната хас этэй? Сыаната Бээ, кистэлэҥ буолбатах 20 хас эрэ тыһыынчата буоллах дуо? Былырыын, былырыыҥҥы сана. Кидэҥчэ өлбө аллаах. Сөп. Антата эмиэ туллар. Пламегастаах дии. Пламегаситель. Онно манан бу хайа мира. Настройкала. Табааргын хантан ылаҕыный? Секрет дуу? О, Секрет буотах. Охотничий былаана бу барыта Россия Россия иһиттэн ылабыллаа дии. Холобура, ити Иваново, Новосибирск холобура ылан көрдөххүнэ. Барыта маннааҕы фабрикалар. Россия иһэр бар. Любой интернет туохха киирэн, сайтарга киирэн, дигинэн любой киһи заказтыан сөп. Холобура, ыксаабат киһи буоллаҕына. Но биһиэхэ барыта ыксал буолааччы дии. Бу бултуу бардым, миэхэ спецовка наада буолла. Так көтөн түстүн даҕаны. Ото ону көтөн көддьү олордоххуна алҕас ин видео кэлэн хаалар. Онно хараас манна көтөн кэлэллэр. Оттон спортивная буоллаҕына в основном Турцияттан кэлэр. Ити туһунан кырдык кэпсээрэ. Турция уонна Китай хайата үрдүк качестволааҕый? Аан дойдуга барытын хааччан олорор Китай булла дии. Китай, Китай туох баар гаджеттаргыттан хаалаан дии таҥаһын барыта просто онно туох фабричный диэн баар буолар, аха, уонна простой туохтар баар буоллар онно эн хайдах закупайся гынаргытын хин биир үчүгэй сыаналаах олох үчүгэй таҥас хин биир сыаналаах буолар холобура. Аны биһи холобура соответственно биһи туохпут эппиэттээх буолар биһи хармааммыт холобура. Ол иһин среднестатистическайга сөп түбэһиннэрэн биһи холобура оннук сыаната удамыр буоллаҕына оннук подбордааммыт ылабыт. То Гуанчжоу холобура ылан көрдөххүнэ онтон аҕалтырыаххын сөп холобура. Ну биһи үксүн Турцияттан алабыт. 70% Турцияттан кэлэр. Китай это Китай. Китайтан бараҥҥын холобура мин лучший рыноктан ылабын буолла. Ол турецкай таҥаһы Китай рыноктан баран булбаккыт холобура. Чэ бу буоллаҕына Сайга диэн кэллэ дии. Калашников 72-39 киһиэхэ барытыгар баар буолла тубуттуур киһиэхэ. Бу буоллаҕына уларыппытым түүнүннээн биэрбитим тактическай приклад бу үс балаһыанньалаах. Холобура миэхэ бэйэтин киэнэ кыракый баа удобнай оһох гыныҥырба. Ол иһин бу уһатан биэрбитим. Олор миэхэ манныкка ортокутугар үчүгэй баатык олорор. Бу бу манныкатын эмиэ олорпутум. Бу аллараа түөр холобура сразу бу крепление аха. Бу Бу верхний план көстө кетердибиккин. Манна били ону маны иилиэххэ Аха, манна ну оптикаҥын иилэҕин бары барытын. Манна кыракый магазин ылбытым. Кытаанах баатык киирэр. Онно маннык баар өссө. Атахтаах инчэ. Туттара эбит. Лаһырҕатыы буолар. Түҥ көрөм. Индия кут. Көтөн эрэн кытта дии. Оптика да илиэхин хайыхын диэбит. Бу онто табына чөчнигэ бутаккар. Пластма эти миддэх пластмасс. Оптика. Для оптики. Холобура бу маннык уһаппытым миэхэ кыҥырба анныргы удобный. Улахан уһун тибиэпире тигры дьаһчыкуттук. Туран эрэ. Тайах туттас. Инники былааннаргар маннык өссө улахан маҕаһыын арыныаххын баҕараҕын дуу? Арыным. Оттон улахан улахан диэн туох буолла? Ону кимиэхэ хайдах улахан диэби курдук. Улахан диэн ол аата элбэх аксессуардаах, элбэх табаардаах, элбэх уонна сыаната эмиэ эпикэлы үчүгэй элбэх Уларыйбат, уларыйбакка эрэ дии. Сыаната уларыйбат, но развивайся улаатар. Аха. Оннук план бар. Ну, оттон барыта туга була. Бириэмэтэ бириэмэтэ кэллэҕинэ. Время. Пока пока эрдэ соҕус. Оттон атыы барар куһаҕан диэбиппин үчүгэйдик барар. Биһи холобура ыйга биирдэ благотворительноһынан дьарыктанабыт дии. Тугу ылан көрдөххүнэ холобура ити оҕотох ийэлэргэ иҥ диэбит курдук блогердарга тахаммыт номер ыламмыт мин бэйэм лично баран закупайся гынаммын холобура ас туохтан илдьэбин холобура семьяҕа элбэх биэс оҕолоох холобура соҕотох ийэ хаалбыт ол киниэхэ холобура манна бар баадырыска бардахтарына тиэмэ биэрэбин диэбит ону наһаа хас сир аайы таһаара сатаабаппын постоянно сылдьар дьоммор таһаарабын холобура уонна миэхэ ынырык элбэх ынырык элбэх спортсмен сылдьар эмиэ төһө кыалларынан хайааб аккаастыы сатаабаппын тоҕо диэтэргин бу биһи кинилэр кэлэннэр холобура тугу хайалар пример буолаллар биһи холобура инники инники хайдар бу оҕолорго барыларга пример буолаллар буолааччы холобура спорт бу ЗОЖ бу туох аха кинилэр эттэрэ-хааннара сайыннын диэн бу популяризация буолла дии кинилэр оҕото үчүгэйгэ хайылар талаһаллар кинилэр үчүгэй дьыала сылдьаллар ону мин тоҕо аккаастыахпын хайдах аккаастаан кэбиһиэхпиний холобура бу турнир оҥорон иһэбит бу оҕолор турнирдара маннык буолла инник буолла бу оҕом ханна эрэ миэстэлэһэн кэллэ там поощрение да земляктарым холобура ханна эрэ баран призер России буолан кэлбит почему бы и нет холобура мотивация курдук холобура ээ кэлэ артын диэмин холобура наһаа хаһан да аккаастаабаппын дигинэ но бывает мээнэ маннык суруйаллар эмиэ хороҕо биллибэт өйдөммөт иин баҕайы но үксүн аҕам бырыһыанын барытын ылынан иһэбин уонна мин банныгынан көмөлүөхпүн сөп диэн үөрэбин көмөлөһөллөр онно ылан биэрэн холобура сертификат биэрэбин. Хайымта реклама курдук уонна киһи оҕото хуруйан киирэн барар ол. А так инник көмөлөһөбүн. Ыйын ахсын. Миэхэ оннук туохтаахпын. Ыйга биирдэ дьэммин маннык хайыыбын. Ультиматум курдуктаахпын. Буоллаҕына Вепр 308 51. Серьезный хакер Ага. Оптикам боростой. А то пока сылдьар. Ин толуйса сылдьар. Никко диэн. Боростой оптика. Буола туох. Анык удобный. Онтон көрөр дьон бу именно туга приклада киһиэхэ үчүгэйдик олорор. Бастаан нарезаларга дьон букку боҕо дьэ түбэһэр дииллэр дии. Дьэ били хаалаарынахтар. Вепир ылабын дуу эбэтэр туга этэй? Тигр. Тигр ылабын дуу. Самый извечный бесконечный вопрос диэхэ. Ону хайдах ырытыан этэй? Оттон Түбэлиэн этэй уонна? Тигр Уопсайынан бу хаалар хаамарга туох баай? Улахан баайлар. Мин то миханабар. Ол иһин мин ити тугуллаам Калашниковы. Били хааман бултуурга. Оттон көнө мин тугу да настройкалаппатаҕым манна. Туох да пристрелка барбатаҕа. Сразу ылбытым даҕаны ытыалаан көрбүтүм. Ынырык үчүгэйдик көнөтүк түһэрэр. Оттон ону лепирдаах дьоннор дакаастыахтара. Тигр буллаҕына оттон туох оптикаҕа саа диэххэ сөп. Приклада улла холобура миэхэ удобнай. То есть мин туттахпына маннык ыламмын маннык ыллым миэхэ ол үчүгэйдик олорбот холобура. Бу буоллаҕына сразу маннык. Олох бэйэтэ киирэр бэйэтэ миэстэтигэр турбут курдук. Оннук удобнай. Ыйааһыннара буоллаҕына тэҥнээн көрбүппүтүгэр орто уостаахтар бу аны була ыйааһыннаах буолан хаалбыт. Тоҕо этэргин маһа били оборор баһа. Аҕыйах кып-кыра тугунан. Оттон иһин бэпирдээх дьонноро хас да киһини билэбин Барыларын кини көбүс-көнө, хаһан да туох буолбат. Даже интернеккэ ханна эрэ көрөн аахпытын туга мощнаһа быдан түргэн. Сыаналара хайдаҕый диэтир уонна тиийэр разницата? Оччолорго туох этэ быһыылаах? Оччолорго тигр ыарахан да. Билигин да тигр арый туох курдук буолуохтаах, ыарахан буолуохтаах Тигр ото ааттын тигр була дьэ. Ото калибра биэһин биирдээх да баар, биэһин түттээх да баар холобура. Тигр алтан түттээх да баар холобура. Ону Петим это миэхэ маны тоҕо эрэ тоҕо эрэ маны талбытым. Чэ конкретно эппэккин тигр ылыҥ либо вепрь ылыҥ диэн. Кимиэхэ удобнайынан, хайдах олорорунан диэн курдук. Ким хайдах бултуон баҕарарынан. Уонна ким хайдах бултуон баҕарарынан холобура. Дьонон оннук Бу миэхэ холобура үчүгэйдик олорор ол иһин маны талбытым. Били тугу өйдөөн хаалбытым ааспыкка биир табаарыспар талбыппыт ха. Кини була биһин биирдэ албыта пластик. Аны ула бу уоһугар навес барар ди. Онон манан туох баар дии? Точка. Аха. Хайаҕас. Ол былааны нарыйа били туохха түбэһиэ уохтаах. Ол хайаҕас хайаҕаһы охсон ааһыахтаах кини. То есть нарез икки ардына сылдьыахтаах ол точка. Аны бүтэһик хаалан турар этэ ровно кини баҕарар саата. Ыламмыт тараас көрдөхпүт. Ровно нарез ол тугунан ааспыт хайаҕаһынан. То есть кини эрдэ алдьанар. Ити сүбэлээбиттэрэ дьоннор. Уруут-урут дьон сүбэлээбит. Киһи маннык кыайан көрбөт буолла холобура. Холобура ити ымыры уосна ити доруобуларга маннык планкатын көрөҕүн дии. Планката маннык барбыт, төбөтө хайдах оромсо барбыт игин дии курдук буолар дии. Киһи арааран ылар дии холобура. Манна буоллаҕа киһи кыайан тугу да кыайан барбыт. Сразу ытан, ытан көрдөххүнэ эрэ. Хайдах үҥкүүлэргин токуйдугунуй? Ото иннэ биир подписчик ыйыппыт этэ дьиэҕэр олороҥҥун өр баай үөртэн бараҥҥын кэлэн хайыгын да диэбитин оннук буотах. Барыта на ходу. Бу билигин бу ыйыта ыйыта турарын курдук бэлэмэ суох. Холбуубун уонна сразу моментально короче инник таххан бара турар. Хараҕар кырдьык Түһэбин, үксүн киэһэтин хайыым булаа дии уһуйабын. Аҕыс чаас кэнниттэн иин. Кыдьык өйбөр тохту киирээччи да суох. Уонна хомунан барабын уотум ыларым таххан бараалааччы. Просто ыллын даҕаны. Мин хадыр наһаа элбэх били туохха сылдьар буоллахпына, графикка сылдьар буоллахпына задавленный ырытахпына кыайан токуйдаабаппын. Оттон хайдара маннык хайаатахпына аны ула интиген эмиэ туох хас биирдии тылын уонна тугун особенно тыл буллаа дии. Инэ тыл тыл диэн ох ону хайаан да киһи тугар дириҥник киирэр уонна ылынар тыллара буолуохтарын наада үөннээх уонна ону ону эмиэ хайдах эрэ токуйдуоххун хотя мин оннук неделя неделя на неделянан иин тугунан хайааппын ити сахалыы тугун наһаа сэҥээрэллэр сахалыы тыллары сэгэтэн сэмээр бүөмнээн диэби курдук тыллары тустаахтар туһанан диэби курдук Уже туох курдук ылбыттар дии Мем диэххэ да. Стикер иин бөҕө оҥороллор, хайыыллар да. Түҥкүлээн көрдөрбөккүн да? Эһо, блин, пока. Киирэр туохха киирэн страница киирэн көрөр. Онно турукка киириэххэ наада. Онно эмиэ турукка киириэххэ наада. Аны туспа соҕотох иҥин диэбит курдук. Кэргэҥҥин бу маннык үҥкүүлэринэн сүрэҕин сүүйбүтүҥ дуо диэн? Оо. Кэргэним хаһан даҕаны мин мин холбоспуппутун кэннэ оттон билсиэхпититтэн ыла хаһан даҕаны ханна даҕаны инник киирдэргиэн сылдьыбат, ханна да инник этэргэ дылы суши да һии барбат. Бэйэм күүспүнэн бар дии сатыыбын даҕаны барбата билигин уже многодетнай буоллубут уонна кыракый кыракый киһи үс ыйа хаҥардыы буолар бу сотору улахан икки кыстаах буолла дии. Уопсайынан кини инник сирдэргэ сылдьыбат, ону мин онно билсибэтэҕим. Эдэр урбаанньыттарга туох диэн сүбэлиэн этэй? Оттон эдэр хаҕалаан саҕалаан эрэ биһи дьигинэн ылан көрдө биһи саҕалаан эрэ дьоннор буллахпыт на самом деле холобур дьигинэн оннук. Аха биһи ол хас икки эрэ сыл була. Просто ити ити видео элбэх баатарганар элбэх баа киһи билэр наһаа элбэх туохтаах инник эмискэ баайыннык баран хааллаҕа дии. Видео баран хаалар буолла. Хас биирдии киһиэхэ шанс бэриллэр буолла дии. Именно предпринимателлэргэ диэн буолуо да уопсайынан киһиэхэ. Аны хаһан да санааҕын түһэрбэккэ иннин диэки баран иһиэххэ наада. Биһи холобура куоракка этэ пакеттаах кэлбит дьон да буолуохпут дии. Биир пакеттаах. Ким да ол баай аймах кимиэхэ эрэ эрэнэн, кимиэхэ эрэ эрийэн оҥотторор прямой суол ким да үктээн биэрбэтэх буолла. Биһи бэйэбит олохпутун оҥостобут, ону хаһан баҕарар саҕалаабыт дьыалаҕытын тиһэҕэр тиэрдин, санааҕытын түһэримэн, толкуйдаан, уонна сырдыгы, кэрэни уонна дьоҥҥо үчүгэй үтүөнү баҕара сырыттаххына куруук уонна үлэҕэ хара үлэ буоллун, баҕар ол эн карьерист буол дии, баҕар эн компьютерга олорор киһи буол, син биир баҕарар киһи ситиһэр. Хаһан баҕар ситиһэр. Просто ити дьон, сорох дьон эрдэ на полпути суол оҥоругар тиийэн иһэн, тиийэн баран тохтоон хаалаллар. Дьиҥинэн толкуйдаатахха барытын хатыгын булар. Любой направлениеҕа любой киһи если күүстээх санаалаах буоллаҕына ситиһэр. Ол баҕас мин бэйэбинэн билэбин. Биһи автовокзалга да грузчиктаабыт дьоннорбут, игровой автоматтарга да охранниктаабыт дьоннор буоллахпыт дии. Биһи олохпутугар барытын көрөн, барытыгар арааһынай проблемаҕа түбэһэн, биир хаһан эрэ минуска бараҕын, ол онтон санааҕын түһэрбэккэҕин хайдах эрэ күүс, сэниэ ылаҥҥын, доҕотторгун холбоон, барытын төбөҕүн өссө биирдэ толкуйдатан, үчүгэй баҕайытык ыксаабакка олорон эрэ толкуйдаан, барытын ыран көрөн баран, ырытан көрөн баран холобура ис санаан тугу баҕарарын, ис санаан хайа өттүгэр эн Талаанын хайа өттүгэр эйиэхэ быдан судургунуй, хайа өттүгэр эн үлэлээтэххинэ эйиэхэ санааҕар ордугуй, чэпчэкитик уонна туохтук кэлэрий диэн толкуйдуохтааххын. Тэннэ дии саныыбын. Онон любой киһи хайыр буллааччы. Любой киһи хаҕалаабыт киһи тугун ситиһэр, сыалын ситиһэр. Бэйэм эмиэ хаабын илдьэ кэллим. Ымыр 155 кылгас уостаах. Мисэлин тэрэккэ ытыалаан көрүөхпүт. бүтүүтэ. Бу бастакы хаан буолар. Ымыр 155 кылгас уостаах охотник на Ярославского-ттан ылбытым. Бу буоллаҕына хараҥ ньаах этэ, уонна боростой перекладтаах этэ. Тоҕо 155 ылбытым дии, тоҕо диэтэххэ дьоннор бары ону үһүбэлээбиттэр элбэх киһи мин инстаграмҥа опрос боҕотун оҥорбутум ханнык сааны ылабыный хайыбыный диэн онно дьоннор 155 ылан ытыала оһуобай саа безотказнай уонна эпикелы туох буолла Дьон үксэ 155-тэн хаалыыр эбит. Уонна дьэ ким ханныгы ылыан баҕарарын дальше ылаллар. Ким эрэ Беретта ылар, ким эрэ Бенелли ылар, ким эрэ Бенелли Суперспорт диэн, конечно, ол хабытай угруйун быһыылаах. Биһи хаһан эмит эмиэ баҕар онно тиийиэхпит. Саам туһунан бу модификацияламмыта. Бу модификациятын буоллаҕына мин бу Камо якыты диэн үчүгэй баай бу камуфляж якыты диэн тэрилтэҕэ оҥотторбутум. Бу кинилэр логотиптара бу көстө сылдьар. Ол Модернизация кэнниттэн туох уларыйбытын кыратык кэпсиэм. Бастатан туран кырааската. Бу туох баарын барытын кырааскалаатылар. Кырааскалаатылар. Бу бэйэм баҕарбыт өҥмүнэн, бэйэм заказтаабыт эскизпынан. Бу бэйэм логотиппын туруорбуттара уонна MP 155 Tactical диэн ааттаатыбыт бу модели. Кырааскатын таһынан бу стиплинг диэн оҥорбуттара. Стиплинг диэн бу манна били паяннына сиэтэллэр. Уонна сиэттэхтэринэ били туттуҥ уже халтарыйбах буолар. Бу маннык курдук халтарыйбах уже туттуҥ да бүттэ диэбит курдук. Уонна буоллаҕына бу бэйэм рукоятка приклад уонна рукоятканы иккиэннэрин тэҥҥэ ылбытым. Эмиэ ити Миша эппитин курдук бу регулируемый. Маны бу тоҕо үһүбэлээбиттэрэй диэн. Тоҕо ыллыҥ диэбитэ. Тоҕо итэххинэ хаас игин били халыҥ халыҥ таҥастаах игин олорон бултуурга маны кыччатан биһэллэр эбит. Мин хас бултур кулуһе били кычахтарына халын таҥастаах буоллаххына билими хэйдэспэ. Онтон уһун приколахтаах бэйэтин приколааллаһыртан дьэ маннык гына хатаан иҥнэн хаалар бу уже иҥнэн хаалла дии холобура. Ол оннук курдук балаһыанньаттан. А бу манна арый даҕаны бу манна прокладка кэтэрдибиттэрэ. Бу мантан көрдөххө бу тиһинньигэс бу суон. Ол аата тугуй диэн. Ол аата мин маннык олохтум уже хаҥаахпар расчетунна сылдьар угала. Мин ылдым даҕаны иэдэспэр олорунан биһэр уонна уже көнөтүк көрөбүн мин. Ханнар маннык иҥ гыммаппын. Уже төһөм көнөтүк сылдьар. Бу рукояткаҕа ааспыкка ыталаан көрбүтүм үчүгэй баҕайыта үөрэммитим. Киһи начаас үөрэнэр эбит. Дьикти буолуо дии санаабытым үчүгэй этэ. Бу манан көрдөххө буоллаҕына бу шпонката баар дии. Шпонка диэн мин бэйэм ааттыыбын быһыылаах. Бу салаатыбай уонна бу араҕас курдук өҥнөөх гына оҥотторбутум. Бээлэрэ оҥорон биэрбиттэрэ. Той таххана били борукка сорукка көрөҕүн, ботуруону билбит, туох диэн билбэккин булла. Ол иһин бу маннык көрдүм, таҥнары туттум уже көстө. Уже көстөр, уже ботурон хуох бүппүтэ диэбит курдук. Урушка затвора бу улахаҥҥа олорпутум бээтин киэнэ манна хиннигэ сонно кыракый баа киһи баа быһа киираалы. Бу же улахан, бу же үчүгэй. Бу манна барытын укта сылдьабын. А бу сылдьар Джеминим. Джемини Байкал Lead Only LF диэн. LF диэн улаата туохха биометрия диэбит курдук этэ. Мин маны били хаас ытарбар диэммин расчетанаммын ылбытым. Хааска бэрибэккэлииликпин, но ытыалаан эмиэ үчүгдүк маннык тестаан көрүлүкпүн тестыах иһин буолан бараммын хайаабатым хатаан бириэмэтин даттарбатыбыт уонна короче ол бириэмэҕэ хатаммакка хаалбыта онон күндү көрөөччүлэр кэтэспит буоллаххына баһаалыста бырастыы гына баҕараныскы сезоҥҥа биһи үчүгдүк сааһыланаммыт бэлэмнэммит ылыан ытыахпыт ити эттэххэ борустой ба курдук а так маны күнү быһытыхха наада эбит ити аҕыйах били дробу бэрэбиэккэлээри дырабыына холор ботуруонугар тиийэ дии нюанстардаах ханнык эрэ ботуруонна булуохтаах фирмата хас биэс фирманы ылыаҥ допустим барыларын граммовкаларын атын ылыахха наада магнум полумагнум уу сиһэ киирдэх контейнер да контейнер ылар ылырга бэҕэбит биир күн кыра курдук буолуон сөп эмиэ ыраастыыр малбын илдьэ сылдьабын комплект бу жесткай туохтара щеткалара уонна бу мягкая эмиэ бу бэйэтэ уһуур шомпур Всем советую. Балисто. ЖБ. Сааҕытын сууйа-хото сылдьан, оччоҕуна сааҕыт өр сууспалы. Бу манна арба туохтаах этэ. Увеличенный магазин хайаабытым. Инстаграммар көрбүт дьоннор билэргэ буолуо. Увеличенный магазиннаах этэ. Ол магазина оҥордохпут дии. Мин просто магазинтан аллаҕым дии. Явно үчүгэй диэммин. Оны бу кама якатылар краскалаан хайаан биэрбиттэрэ даже манны туттарбыппыт игин. Ол кэнниттэн булан ботуруоннарбын уган көрдүм. Хараалла да иһигэр киирэн. Оказывается, ол иһигэр турбатын иһигэр иһинээҕи заводской насечкаларын ылбаттар эбит. Били устур устуллар батта внутренний өттүттэн. Оны икки өттүттэн картык устурустаабыттар, оны ортотугар маннык пространство хаалан хаалар эбит. Онон өскөтүн булчуттар эһиги оннук величина магазин ылыаххытын баарар буоллаххытына өйдөөн көрөр буолуҥ. Постоянно маннык көрөн тарбаххытынан онугар маннык көр. Мин оннук көрбөккөбүн сыыстараммын бэйэм оннук короче лажаланан хааллым. Онон бу роднойан роднойунан бүттэ уонна биэстэ ытар эһаа курдук билигин дьаһдьа. Табаар кэлин эбии оннук ыллахпына оҥотторуом. Кылгастык кэпсээтэххэ уһун баайдык кэпсээтим быһыылаах. Сүрдээҕин сөбүлүүбүн быһааны. Чэпчэкитэ, үчүгэйэ, удобная. Онто бу маннык сылдьарынан. Пока бу модификация кэнниттэн бултуу иликпин. Хайа буолар, мантан ылатын аадьу дьыллыа ба. Дьоннор этэллэр, нарез тоҕо ылбаккыный Макс, били ким эрэ диэн баар дии. Ланкастер тоҕо ылбаккыный дииллэр. Онно тоҕо бултаан хаҕалаабаккыный дииллэр. Чубукуга этуохха бу туртаска буоллун, тайахха буоллун. Ону буолна мин бэйэм өйдөбүлбэр буоллаҕына улахан хардыы курдук өйдүүбүн ини. Булка били аадьу киирэн иһиэхпин баҕарабын. Билим багаа кустары ырытыылыыбын диэбит курдук. Онтон мас көтөрүн, онтон аадьу туртас, оннук. Маны аадьу маннык уровенинэн тахсан иһиэхпин баҕарабын. Барытын биирдэ ылан муну истээһиэхпин баҕарбаппын ыстаабакка эрэ. Онон онон оннук онон аадьы онон ыксатыман бириэмэтэ бириэмэтэ бириэмэтигэр кэлиэҕэ. Оннук курдук. Билим былааммытыгар быллаанна тэриэккэ тылыхпыт уонна ол онно хаамыталаан бараммыт сыал туруоран бараммыт ытан көрүөхпүт дии. Нарестарынан ыалтан көрүөхпүт. Бу былаана туох Кэргэним дойдутугар ыһыах буолбута үүрдэ. Хас сыллаахха эбитэ буоллар. Бастаан күтүөттүү тиийэрбэр Хаҥаласка. Аны биирдэ дэриэбинэ онно туохха мас тардыһыыта буолбута онно кыттыыппар биэрбиттэрэ. Приз буоллаҕына туох манок туттас киэнэ били гон кэмигэр дии. Онно эмиэ лицензиябыт эмиэ холобура именно налеву диэн буолуохтаах буоллаҕа дии холобура. Не хайдах баттыхананый до конца Кыратык. Наһаа кырабатах дии. Наһаа хон буолла да. Наһаа хон буолла. Чын хайдах эрэ чувствуйдаан бутоло. Бутоло бу хас туспа искусство ба. Аха. Тибей маногунан хаҥара курдук буолла. Буола төрөөбүт көмө бэлэхтээбиттэрэ. Эйгылтак диэн. Тэһин үчүгэй. Батареяны түргэ батарея үчүгэй буолуон наада. Эни уоспа. Ох, бу именно маны бэлэхтээбиттэр оны пока бүтүн. Буолла туох. Маны Россия любой тугуттан точкаттан хаптырыкка. Антан таһааран баран бисиге туран эрэ холобура. Туох туома проблема. Мэне киһи күн аайы кэсэппэт туга. Ынлах баайы туга. Тариба. Где-то почти мөһөөх хас эрэ этэ, точно өйдөөбөппүн ээ. Икки мөһөөҕү кыайбат, биир мүнүүтэ этэ. Ол иһин холобура техника дуу, түтүтүннүк туора буоллаҕына холобура. Ну кэрийдин ону. Дьоҥҥун кытта постоянно сибээс тута сылдьаҕын. Наар киһи ыраата бардаҕына оннук анааччы, хайа дьонум этэҥҥэ олороллоро дуу, суоҕа дуу диэн. Сообщение ыытыахтарын сөп, босхо киирэннэр. Ол сообщениетын пейджер курдук киирэммин холбуубун. Уонна көрөбүн, сообщение көрбүт. Этэҥҥэ барыта үчүгэй, маннык күннээҕи раскылаат ыыталлар. Холобура дьонум. Босхо диигин дии. Күҥҥэ биир сообщение босхо дуу или Ох, ону ону сообщениетын хайда босхо ыыталлар холобура телефонта. Ата ыытаҕын эмиэ да? Мин ыыппаппын, мин эйиэхэ платный буолар. Кинилэр эрийдэхтэринэ эмиэ платный. Мин эрийэрим эмиэ платный, чэ холобура. Быһахтар булат, быһаҕы барытын аҕалбатым онно быһаҕы аҕаллахпына. Быһаҕы улааны чэйин эттэхэ тохтуубун, коллекциялыыбын. Дьиэ. Онон төрөөбүт күҥҥэ миэхэ бырахта бэлэхтээрин диин. Дьигинэн төрөөбүт күҥҥэ үс игин быһах баар булааччы. Уонна араас уустар уустар киэннэрэ. Таатта буоллун, Томпо киэнэ баар, Уус Алданнар биир дойдулаахтарым киэнэ баар. Холобура бу би бу буоллаҕына холобура Уус Алдан омуктара, Уус Алданнар, Ырдаахтар. Маны булаабыт ананан Миэхэ анаан диэн оҥорбута холобура. Олус уот уот оттоҕун дии. Ыраата ыраалаххына. Тугун иһин суох. Төһө эффективный олоххо? Төһө туттааччыгыны уонна төһө түргэнник уматарый? Оттон холобура уматан көрбүтүм аһаа үчүгэй. Гынан баран улаханнык туттааччым Мин тэринэн барар буоллахпына хас да күнниттэн дьахаттаах улахан список оҥостобун Улааны хаамай туохтаах. Хааны кытта һууллар Аны үчүгэй баа бу ис хоһоонно бу хаамай оттон киэҥ туттар ууспут Мандар Уус оҥоһуга. Баай Байанай эһэкээн баай хара тыаттан маанылаан чалбараҥ отуутугар олордор буолуохтун диэн маннык тыллаах. Мандар Уус уонна бу нүөмэрэ бар. Хас 499 диэн. 4499 диэн. Арый туох оҕус? Улахан оҕус. Намбан түргэнник кытыыланар. Хайдаҕый тимирэ? Сымнаҕас кытаанах? Кытаанах. Үчүгэй. Мас бутах. Бу Таатта ийэ. Бу Таатта быһаҕа дьэ. Онно бу бу ханнык уһун точно өйдөөбөппүн бу табаарыстарым бэлэхтээбиттэр эмиэ. Эмиэ бэлэх. Работаем диэн манна структура или дьоннор ис хоһоонун билэллэр. Тоҕо бу работаем диэн суруллубутун. Оттон сорох дьон икки быһаҕа дьаһайчыр. Икки быһа. Ону бэйэтигэр холобура сатыылаабытынан барабыт. Ону ылла даҕаны сразу сатыылаабытынан бар. Сразу сатыылаабытынан бараллар. Тэринэр быһаххын. Ону тугу илдьэ сылдьаллар? Муораны илдьэ сылдьаллар. Дьоннор өйдөөн көрдөххө. Муора диэн балык балык туга. Ону бастакылар олох үчүгэйдэр диэбиттэр онтон Билигин билбэтим. Билигин үчүгэй талар талыахха наада буоллаҕа эмиэ холобура. Астыырга үчүгэй, эккэ үчүгэй диэбиттэр. Мин оннук быһаҕым суох, манна барыта хаҕа быһаҕын дьэ. Оттон бу кэнники наар бу манна туттабын. Бу бу туохха уҥуохха интиэстээн сорох быһахтар манан эмтэриэн хаалар дэлби. Эрбии тииһин курдук. Чисто аны көстүүгэ эрэ диэбит курдук быһахтар баар буолаллар. Бу буоллаҕына аны тул холобура тулуйар. Дьиҥнээх үлэһит Аа, бу маны уонна бу убайбыт киэнин бу андар киэни дьаадьырым араата бу даже бу хайаабыт арый халыҥ этэ кыччаабыт тараабыт Тойота крузак эггэ э только ол гынан баран маны сүрдээҕин диэн оҥостубуттар Оттон любой массыына иһин биир киһи дьиҥинэн оҥостор. Дробоккалыыр, хайыыр. Пока оттон улахан проблема көстө иликпин. Иһин оттон арааһынай булар тыаҕа. Аны бу көлүөһэтэ түстээх, үрдэтиллибит, түүнүнээн биэрбиттэр холобура. Мен бу тааспынан диэбитим. Атаҕым хаал. Бэйэтин родной люга баар онно. Улахан люк игин онно браконьерскай люга суох. Барыта тугунан бэйэтинэн багажниктаах, кэннигэр ити кирилиэстээх уонна туох бу туох буотах дизель буотах бензин. Ньиэрбэ лүбүөккэлээх маны ыныртык үлэлэтэ сырыттыбыт. Хата алдьархай быраата икки момеҥҥа олох хайдах да киһи кыайан таһаарбат сиригэр үчүгэйдик. хостоон таһат. Бу тимир торос буолбакка эрэ быа эбит дии. Ити бэйэҕэ ким эрэ диэн этэ онон көстү. Алдьархай билэллэр эбит туохтар. Инник туох лүбүөккэлээх иһин дьоннор ырытыһаллар аты биһиэхэ холобура оннук мастан улаханнык дьаһдьыбатах буоламмыт билбэппит. Отон туох ороскуода тэһини балайда өрө УАЗик УАЗик саҕаны үрэр быһалаах бензинэ. Зато һылаас буолуоттан кыһын һылаас буолуо диэн эрэнэбит. Оннук уонна туох үрдүк холоонун арба булаан бараммын ол туохтаабыта. Автоательеҕа барытын оҥотторбутум. Икки күнү быһа киирсэннэр оҥордулар. Тоҕо этэргин лобовойун туураллар эбит. Аха, лобовойун туураннар оҥороллор эбит. Онно полностью Бу киһи буолан быһыытынан элбэх массыынаны Бу дии. Уонна бу үчүгэй эбит диэҥҥэ кэллиҥ да? Аһаа, оттон мин эрдэ хайыһыртаҕым дии. Бу манна тоҕо эрэ харахпын быраҕар этим. Маннык дизель буолун туох наһаа элбэх тугу ыйыппытым варианнары. Дизель 2.6 туох кыайбат, кыһын тымныы, чэнник ол иһин олох бензини көрдөө диэннэр. Элбэх буоллаа дии, табаарыстар. Сүбэлиир киһи. Онон бу бензин өр талан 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 бараммыт бу манна тохтообуппут бу вариаҥҥа. Люкстаах этим, пикап улахан массыыналаах этим онон холобура трассанан эрэ сылдьар киһи. Люкс үчүгэй этэ гынан баран стойкалара туохтар сөбүлээбэтэҕим. Сөбүлэх оҕустар этэ стойкасы. Мин усиленнай иирбэтэҕим простой стандарты. Үтүм кынан баран биир сезоҥҥа ол кыһын иһигэр иккиэннэрэ левый уонна правый тостон хаалбыт. Тау ждоктар туохтара стойкалара Таждок диэн омуччу саатырдар. Уонна оттон олох ыарахан били саас игин суол хуоҕуна тугуна сылдьабыт квадроциклына сылдьабыт. Кыра кылгас бааза Сокол киэнэ. Тоннук атынан иин сылдьыбаппыт ат мииммэтэх дьоммут иин атынан дьарыгырбатахтара. Уруут кыра аттахпытына били сыарҕаҕа тиэллэрбитин өйдүү таайбытыгар. Ону билигин ким да улаханнык ат иитиммэ биһи диэки суохтар. Уҥа өттүгэр түстэ. Хамсыы дьоло. Биирим көстүбэт даҕаны. Баар эбит уҥа өттүгэр. Өттүгэр түһэртэ. Түһэрбэтэххин не туох. Хагаланна да. Туохханньык болар ба? Явно не Оттон этэбин дии кыылы көрөн баран ытарга олох атын буолар. Десяткаҕа түһэрэ дьоннор сыыһаллар. Аллараа түстэ. Таптарда. Таптарда Оо, ол икки икки бүтэһиги вообще четко түһэрдим. Көстөр дии. Аа, русска көстөр аа. Өссө ытан эрэбит. Ити сүрүн мишеннэрбит кэннигэр маннык турар мишеннэр баалар. Бу видеоҕа маннык чугаһатан көрдөрүөм эрэ. Оо, ити тураллар. Ити тураллары ытан көрүөхпүт билигин. Үстэ ытыахпыт, онтон Миша ыппытын кэннэ мин эмиэ үстэ ытыам. Хамсаабата да. Тыаһаабата даҕаны дии. Бастакы суох. Бар! Таш гынна дии. Тыс! Икки. Аха. Үстэн иккини Миша тапта. Антах уҥа өттүнэн Право барда. Аха. Ба. Уҥа ду хаҥас өттүнэн Антах баран түстэ. Еще баайбыт веперинэн ытар. Эбилээтим ахан. Тыыҥҥын үчүгэйдик таһааран баран тыахха наада быһыылаах. Урукку туох эрэ ханна эрэ истибит быраабылаларбын өйдүү санаатым, хатаатым уонна ытан көрдүм. Үстэн биири таптым, Миисэ үстэ иккини тапта. Точно эбит олох. Көрбүт сиргэ барар эбит. Мин хамсаалабын иһин бу. Кэлин үөрэннэххэ. Аа, четко. Аа. Десяточка диэку. Вот да. Менен наоборот. Үһүөннэрэ баар эбит даҕаны. Уҥа тардарбат. Үһүөн бааллар эбит. Ок, ол умастай бабытта дии. Бу дигэ хаайтылаабыт. Ну, мишень табыллыбыт. Дии курдук. Уонна миэнэ. Икки, под центровой. Биир уҥа диэки барбыта быһыдьыры туйду. Ханнара бастаан бастыкын хаар Күүскэ бааспыта. Мин ини кэтэспитим иһин биир табыаҕа диэммин. Миигин да. Билэр буоламмын. Биир сөргүтэ диэммин. Ол биирэ тилэйин эргийбиттэ. Аа, мин ол эргийэ алла табыллан бара. Бу тугу тыалаабыппыт диэн көрдөрүөм эрэ начаас. Бу маннык мишеннэр ыттыбыт. Бу биир харыс кэтиттээх, балтараа харыс усталаах. Ити мин ыппыпым эргийаабыт. Түҥ. Бу булакка конкурс айдыбыт, эмиэ Дудька майгынныыр. Бэйэҕит мүччүргэннээх ырыаларгытын, көрүдьүөс кэпсээннэргитин булдугутта сыһыаннааҕы прикрепленный комментарий анныгар кэпсээҥҥитин суруйаҕыт. Ким үчүгэй кэпсээни суруйбут, кини кыайыылаах буолуоҕа. Кыайыылааҕы Миисэ бэйэтэ быһаарыаҕа. Бу ый сэттис күнүгэр түмүгү таһаарыахпыт. Онно Инстаграмҥа суруйуохпут. Онно Инстаграмҥа суруйдахпытына, пост таһаардахпытына киирэҥҥит кыайыылаах киирэн суруйаарыҥ. Туох бириис буолар эбитий буоллаххытына, бу Миисэ билигин кэпсиэ. Пончо бу туох Белоруссиялар оҥороллор һэ. Буоллаҕына флис таһа буоллаҕына ардах туох хотуппат, тыал хотуппат материаллаах. Уонна плащ накидка буолар, спальник буолар, уонна маннык рюкзак рюкзак буолар. Киһи оҕото сыаналаан хайыыр, маннык өһөбүлүүр. Чэ кытаатын. Көрдөөх, мүччүргэннээх ырыларгытын үчүгэйдик суруйаарыҥ. Дьэ бу курдук Миисэлиин үчүгэй баҕайы икки күн атаардыбыт. Онтон салгыы өссө даҕаны маннык интэриэһинэй сюжеттары уста сатыам. Өссө кими маннык сюжет геройа буоларын баҕараргытын санааҕытын үллэстиҥ, бэҕэ этилэргитин этин. Уонна бу пандемия кэмигэр ыалдьымаан, доруобуйаҕытын харыстанын, доруобай буолуҥ.